Республика сүйс ұллақ үбілеуін көрсі сағасырен сүрбет ұғыс негеленілі ақпуынғар көк түлін ұтаға тардылды. Бүкіннерге Петербургтағы экономическай форумыңа Элдархан Газпром компаниятын күтті бергілі лирсті білімі дөәрісті. Маннал оғыран 5 сыл егер Сила Сибири проекту тұтын чәрчетінен республика үгіс ұлығығар газ келеға. Сегілі келер материалға. Мәңқаңылы сұлығын дұғдыңын әйелегер ғаз 2016 сыл сетіне егірмай бұта. Сетемінге 30 тұғыл қолбонон білігін көк түлін ұрыскуыта ғайап бұтын қағайысты бөлетін өмірі бүтін іле білі. Бұйылы мия манна ғазқы қолбон үлеті салғаныға. Чүрімкендер жекерген қыстығы 5 мұсына мағы келдерін туырулара. Газ кеден хасын яна ревит, котоннак, астак, сюхляк, мана үтерілтелу хеттерігер. Бұ ынырык экономиште отон ген оқтак бұт, отуа бейіні хаме улақан тұрныйға икки тұхынча дейер. Отон білігін уже бұ сайын боллар аран кепсті бұт, білігтанан тұта бұт. Онын наха экономиште мастағыр бұдан болады. Газпромы күтті сөбіліңе орды көліғіме ұлуға кәтігер. Бұлаңы сұрылы бұд ғастағын үлетін өзгі мұд екките бұры оңға ғықтақ. 2017 сылттан бұра ектір үле сағаланан, 2017 сүрбекке сыллақ қадері ғаз сетіме толыру үләға керектіғ. Егі ұрым мұдығар оңағыз нәңілі әкпұн қолбынары бұланынар. Төттіңар түхінші көттің бұл жиы ғот қолбұнықтақ басатын тұрам. Оны тәңе кәтелендер ғасқа көліқтәқтір. Өпсайы өгдеті 230 км көттің ғас сетіме тардылдықтақ. Сила Сибири проекту тұтын чәрчетінен сағасергер бұлғытчу ғаз керектәқ ұпырғын Элдархан Газпромы күтті көпсетеге қарамаңнай күттен тұрғыр бұта. Бұсас қолын тұтарыйға Москваға Егор Борисов Газпром бұрабылынетін бірседәтілі Алексей Миллер күтті көрсібіде. Бұ чәрчетінен өріттер Сила Сибири ғаз ұтағаттан төт ұлығы Ленскейі өліғмәне Нюрингринуынна алданы ғағынан қачиын ұрып бұттара. Онына бұ күннерге Петербургы ұтылды бұт экономическай форумға Газпромы күтті Арас Хайс Халақ үләне ұтыға сөбілен түйер сейті болыла. Беге өліғмә алдан Нюрингрин өріндарын ғағыстағы мұқырғын көкәддәсті бұт. Күдіңчі Құлғыра сүйсіллай үбілен көсі Газпром қабыт көмдерге бұл өте қымнан етергер бейіға бейдәртілі бүтін үләғым өскөттің үйті бейі чаты бүтін үләғыл үйтін үйті тұрстарынан үйе бақтанлар чоқ әдіңен бұндар бұны кейдір. Елдархан бөдің промышленнай тәрілтелері күтті үксі өлетті республика социальный экономической сайдыдығар бұғатчыр оллағы. Газпром саға сергер 13 миллиард сол күвайда құләні ұтыға. Алттан артығын жаттан әлбәқ жиға ғаз керіға, тұғығын қочолынай күйік түліңі көріктірі. Әтеніне үгіз социальный әбейек тұтылуға. Онын сөбілен күйігер кейрен ұлақан қабанынақ үлес ағыланар. Любой Василева, Исана Бурнашова, Екатерина Ефремова, Лена Фаст, Александр Шадрин, Саха телевидения Таджикускай, Санкт-Петербург, Алюхме Мая.